buce bwiwe ariko niba gusenga kwawe ukagumana Imana n'ikime uzorokoka uzorokoka uzorokoka. Nitwa Habyarimana Claver, nkaba nsengera ngo ibikorwa by'Imana mu bwiriza bwo mu Ngagara. Ndanezerewe kuba hano kandi nsengera muri uru rusengero. Umugabo muri 2009 nzananye na Niger tuje kuramukanya kubera na wa Madrid wa Niger. Narasengeye muri rwa rusengero rutoya ruri gihugu. Nirabonye umurongo nasomye ndawibuka hari kwa gatandatu wavuga ngo bariya basore bari kumwe na Daniyeli ba Meshaki babatereye mu muriro hanyuma baca bavayo atana karamu ngo nta n'akaramu kabamata kadasigura karamu rero. Uyu munsi dusome ku munsi mukuru kuruka rya Yesu kuza kwa Yesu mwese dusome rero muri Luka igice cya kabiri. Luka igice cya kabiri duce tuyasengera igice cya kabiri rero ku murongo w'umunani. Duce dusoma no mu byacu Yohana 12 igice cya 12 umurongo w'indwi n'uw'icenda n'uw'12. Twongere dusome muri Zaburi 2:12. Naho dusoma ibyo byose umwanya wo kugurura niyumvira ko badatevye mu kugurura. Umumarayika abibarira akugera Yana harabongere barara mu gahinga bararereye w'intungwa zabo. Umumarayika w'Umwami Imana ahagarara iruhande yabo bwiza bw'Umwami atanganira irya n'ino baterwa n'ubwoba bwinshi. Umumarayika arababwira ati naco mutinya, umve ndababarira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. Uyu munsi umukiza abavukiye mu gisagara ca Dawudi, niwe Kristo Umwami. Iki nico kimenyamenya canyu, murasanga umwana w'uruyoya azingiriwe kw'impuzu y'uruyoya ajyamitse mu bwato bw'inka. Uwo mwanya hamwe n'uwo mumarayika haboneka ingabo nyinshi zo mw'ijuru zihimbaza Imana ziti icubahiro nikibe ku Mana asumba ijuru no mw'isi amahoro abe mu binezererwa. Babamarayika bahejeje kuva aho bari basubiye mw'ijuru, nyabunge baravugana bati ngo rero tuje i Betelehemu turabe ico kintu cabayeyo, ico Umwami Imana tumenyesheje. Bagenda banyaruka babona Mariya na Yosefu n'uruyoya rubikiriwe mu bwato bw'inka. Babibonye bababarira ijambo babwiwe kuri umwana. Abavyumvise bose batangazwa n'ibyo bahungere bababwiye. Ariko Mariya abika ayo majambo yose ayiyumvira mu mutima wiwe. Maze babungere bahindukira bahimbaza Imana bayishimira ivyo bumvise vyose n'ivyo babonye nk'uko babibwiwe. Ivyahishuriwe Yohana igice ca 12 dusome umurongo w'indwi. Mu rupapuro rw'287 mw'ijuru havyuka intambara. Mikayeli n'abamarayika biwe bagwanya ca gisato. Igisato kigwanana n'abamarayika bacu ntibatsinda, kandi mw'ijuru habo ntihaba hakiboneka
ca gisata c'amahero kirakororwa, nico ya nzoka ya mbere yitwa umugwanizi, irindi ni Satani, nico kizimiza abari ku isi bose, gikororerwa ku isi, abamarayika bacu bakororwa naco. Dusindire 12. Nuko noneho munezerwe mw'amajuru namwe abayabamwo, ibara rizororwa n'isi n'ikiyaga, kuko umugwanizi yamanukiye ari n'inzigo nyinshi, azi ko afise igihe gito. Zaburi igice ca 2 umurongo wa 12. Zaburi igice ca 2 umurongo wa 12. Zaburi igice ca 2 umurongo wa 12 handitse ngo mugumbire urya mwana kugira ngo ntarake, namwe mugahonera mu nzira, kuko uburake bwiwe bwoca buziriringa, hahirwa abamuhungirako bose. Yesu n'abahezagira. N'aya majambo y'Imana kuri uyu munsi twibuka aho Yesu yaza mw'isi. Ingene vyagenze rero abamarayika bariko kubwira abungere, nagomba kaje kajambo kavuga uyu munsi ngo ni ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi. Mwabisoma? Ubutumwa bwiza bw'iki? Bw'akanyamuneza kenshi. Ngo umumarayika arababarira ati ntaco mutinya, umve ndababarira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. Uyu munsi umukiza wavukiye mu gisagara ca Dawidi. Ibintu binezera umuntu bivanye n'ico abiziko. Woha nk'amafaranga y'amadolari umuntu atazi amadolari niyo nezera. Ndiyumvira abamarayika babwiye abungere bati ni umunsi w'akanyamuneza kenshi. Mwe mwizera ko bose ko baciye banezera? Murizera ko baciye banezera? Ati ni umunsi w'akanyamuneza kenshi, mwomenye ikintu cabaye, mwonezera. Turibuka Yesu yaje, ariko sinibaza ko bose abakristo nabo nyine batahura ikintu cabaye. Ndagomba kubabwira yuko abamarayika hajya bavuga ivyo bazi, ariko mwizere ko uyu munsi ari umunsi w'akanyamuneza. Umve ndababwira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi. Uyu munsi umukiza yatuvuga, niko abamarayika bavuze. Abamarayika bavuye mw'ijuru baca baraza ari korale yo mw'ijuru. Je nibaza ko nawe umumarayika umwe ariko araririmba kugira ngo vyobari neza kure umwe, ariko aje ari korale ngo hacabona ikigabo nyinshi zo mw'ijuru. Kandi n'ubwa mbere tubona ikorale yo mw'ijuru rigira kw'isi. Yesu nashimwe. Ikorale yo mw'ijuru ikiramanuka kuririmba, iravuga iti icubahiro kibe ku Mana asumba ijuru, n'amahoro mw'isi munezero mwongera yarirose. Ibitero ntibabikoze vyose cane bose agakorasi akonye bone udukorasi n'utujambo tugufiya baja barasubiramo. Abaririmbyi murarondera melodi y'iyo ndirimbo, mugani muzoririmba nk'abamarayika. Bati urumva ngira ngo abamarayika barata bumubwira bati ko batanezeye, ko batanezeye, ntibumva neza ivyabaye. Bwa bungere ivyo baranyigishije, abungere baragize ubwenge, baca baravugana, baca bagira inama bati ubuhanuzi bona ari ubuhanuzi burindira, ukarindira ngo bava ngo bwemerwe bushize, ibintu bakabirindira. Oya, tuje kuraba ivyo bintu ko ari vyo, tuje kuraba ko ari bigize. Harimo n'ikindi cigwa, ibi bintu twigira ngaha uragenda kurabe ko ari vyo muri mbe
baca baragenda tugende i Betelehemu kandi murazi ko arabumvise ko kuva i Betelehemu watangiye abanyabwenge b'inyenyeri baratsindiye ibi bintu by'Imana rero naho umunyabwenge birasaba guhishurirwa ubona ko abanyabwenge batsindiye hanyuma rero abanyabwenge bagiye bakavuga bati twarondera umwami yavutse bakajya i Yerusalemu bagaca bakora n'irya nama bagaca babaza abasasanguzi bati muturangire bati i Betelehemu kugira ngo baragiye bakoze inama baca barasinya ko inama ihetse ngira barabahaye twatunde bahoje mu nama aca aragenda barijyamira mugabo bongera baravuga tujyayo haleluya tuji i Betelehemu bashitseyo ikintu cyabanezereye nuko ivyo babwiwe n'ivyo babonye byahuje kandi baca banezerwa nuko bamubonye mugabo n'ubu sinumva ko babatahuye rwose ubutumwa abamarayika bari babariye nibwo bagomba kubabwira icyatumye nsoma mu bya Yohana mubone yuko intambara yaturutse mu ijuru ngo mu ijuru havyuka intambara iyo ntambara y'abamarayika sinzi ingene imeze mbwa yari ikaze kwana abamarayika ku ruhande rwa Mikayeli n'igisato n'abamarayika bacu baragwana nicapfuye kuvayo baragwana ntituzi umwanya yamaze Imana irakomeza uruhande rwa Mikayeli hanyuma ca gisato bavuze igisato c'amahero ya nzoka ya mbere irindi ni Satani n'abacu baca barakoroka ngo bakorokera ku isi bati yo agiye hehe bati ku isi ati barariraguye ku isi ati mwamajuru munezerwe ko avuyemo mwene munezerwe mugabo ibara rizobonwa n'iyagiye inde Satani abo bamarayika muri iyo ntambara bari bayizeye hajya rero nababwite ukuri abakirisitu bose bari mu rusengero ntibazi ibyo turwana ibyo ari byo kandi umenye muri ibi turwana uko uzotera uja imbere nimba uri umunyakuri niko urwana n'ibikomeye kandi ndizera yuko batamba bakoreye Imana imyaka myinshi ibintu byose batoshobora kubisobanura ivyo bavuze by'imwebwe ni ibintu by'ububasha bukomeye n'ubwiza umuntu akizwa na Yesu gusa babonye rero amanutse bati yaje aje kubakiza bwa bubasha mwari mukwiye kunezerwa uyu munsi niwo tubabwiza bakajyamo neza kuko yabonetse inde ubakiza wa wundi yakoroka amahembe mw'ijuru uwagwanije abamarayika afasha abantu abagira abaja bose twasomye ngo nico kizimiza bari mw'isi abize abatize abatunzi abakene abacumbagira bose abashira mu giseke kimwe hoki curanguza gufunira buntu umwe gusa amudukurako Yesu nashimwe umwe gusa amudukura ati hewe ndabafitiye ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza yaje haleluya yaje inde uwo bakiza bwa bubasha bwiwe turamuzi atubanye mu ijuru n'abamarayika biwe muramenye yakorokeye ino nasomye mu mirongo nsanga gatatu iyo urya mwana ntagere ntara murabona n'abo baba mwise umwana iby'Imana ni kwizera none akarongo gakurikirana bavuze ngo hanyuma bamuhungira ko none bataha ubona bahungira ku mwana urumva ko bataha ku mwana nawe siko hanyuma bamuhungira ko mugumbire urya mwana ntarake kuko twabonera mu nzu atari ko dutabaye umuntu wese agumbire Yesu kuko azomukiza Satani uramenya twari mu kavuyo
se rero umugabo twagira tugende tugagara twacu acacisha amakanda satani ati satani ntawagirira ikigongwe atujone n'agakecuru yagiriye nabi akana agakecuru bose cyane uba afise inzigo nyinshi umviriza umuhungire ko yesu nashimye mugumbira ry'amara ntagirene uwutamugumbira niyo kira satani erega hari abo bantu bita satani akantu bana bamwe basenga ngo udukiza akabi nibo banavuvutseho akabi kagenda umubyeyi satani afise ubwami arwanya abantu bose abahindura bato mugabo inzira yonyine imwe yo kumukira no guhumira kwa yesu mugumbira ry'amana ntaraki yavuga ati ukuvuga ngo utamuhumiye urahona ngo tugahonera hehe hanyuma wamuhungira ko narumvise ntaye n'ikiremba nyene sinzi ububwiriza ubwo ari umuntu yagiye mu ijuru arirerekwa ngo yesu aramutembereza ngo acamushyira mu kantu kameze nk'agakorofani bacamugendesha ngo ahantu hari imana aca aragahengamika nawe atumbereye ku mana bicaranye aca afata yesu bose kugira ntagomere aca aravuga ati subira mu isi kuko wangumije iyo ntayamufise nguko wangumije ugende ungumye mugumire urya mwana ntihagire icyo mupfa na yesu niwukira shetani yo kwica yo kurya mwana wagumira yesu ntacyo uzoba nicyo bituma bagutuburiza bakayamurenza uba uvuga ko yesu yaje ntabwo ibyo ngibyo ndetse yesaya yaravugishije ngo duhawe umwana hagira ibintu byose imana yarabyegeranije ibishyira muri yesu biramuduhaye gusa hari umutunga ntamenye icyo afise imana yabaga amaze tufise iki tibone kumbe yaranze ikora ibitangaza byinshi kandi yerekeye naho nyine no ku kiyaga no ku gitandara no mu egiputa byose imana yabishyize muri rya muntu imana yabishyize muri yesu mugumbira urya mwana ntagerere mu kumugumbira utumuyegeretse usenga imana nk'umunyedini ndanezerewe kuba ndiko ndasigura ku misiyoni muganga ndababwire ikintu kitari cyiza ku bantu batanguye kera aho mutanguye guca niho mutangura kwiba murabyumvise aho mutanguye guca niho mutangura umuco ugenda gutya nicyo gituma umura y'abandi utanguriye babiheze komisiyoni mugumbira urya mwana ntagirane umuntu wese agomba akigirwa ntacike umunyedini ntiwokire umugwanizi wohonera mu nzira ujya mwete wari ufise witangura uramumana ntiwokira mugumbira urya mwana ntagirane ntumuratse ntucike umunyedini ngo buke bwiwe ariko ntiwagusenga kwako ukagumubonera imana nk'uyikeye uzorokoka yamanutse afise inzigo nyinshi ariko afise igihe gito nta muntu yokira satani yesu niwe wenyine ashaka kumukiza ububasha bw'umwiza mu bwonko bwinshi ivyo tunigana ni vyinshi rwose ariko wabwira muri yesu yamuvuga ngombe yatanze umugambi aravuga ati umuntu akikijwe asa n'umuntu agasinzwe y'ibyuma byinshi 10 ati umusore umwe yari afite ibyuma 10 hanyuma rero yesu aradodora handitse ngo mpagaze ku rugi ndaramukije umuntu yitaje ku rugi niho tugirene yesu aradodora wa musore abona ni yesu wa musore abona ni yesu atinjira ndaguhaye hasi ati mugabo ndaguhaye icyumba kimwe icaramo ku mugoroba satani wacu aradodora
idodoro cyo kuraba umuntu adodora umusu buke ngira ngo cyayumva shetani yashaka kuvuga nika acayinjira rero mwana shetani kuri hamana mutahaza kandi anajua Yesu hanyuma kujaja kubaza Yesu kupiga wapi Yesu atibiki na ile mwana shetani tunari kutangaza sio mwana chumba kile ukisali na baraza ya Yesu achoni na tungo natoa kitu ya makosa nagize nawe ndakwaje ko itanu sigara de itanu tungani sehani Yesu n'umunyamahoro yakije umuhaye siko atego kwa kundi aragaraza reka katikara n'ikura bicaye urabona imwe muri gudusuzuma araza kumwe gatoro shetani yije mu kuguru kubita indani inamara kwa kundi nyene zugu uyu mugucanya hanze shetani agaruka kwa Yesu wamusura ubonaho Yesu habaye ajya serani nitunganye Yesu asharamubwira ati wihenze ahari Yesu abindani wawe nizomfunguruzo abari bose abindani wawe acarazima ati wumva kwa Yesu cyajya barasinzira ararimo mugana wanyine na shetani yaraje kudodora kuko wamuhunga ikabakaba asanga nta mfunguzo afise yahende atureka mugaje kurabikira atagenda inyuma ya Yesu acaye ku muryango wose ku muryango hari shetani n'amahoro acabwira abonye Yesu ati nihenze na dodo yakari nawe mukumpira jamara ntaraki ukumana na Yesu ijana kuyijana pana sema ari umuntu aba mu rusengero ukuguru kumwe ukundi hanze akaba Kristo kuwa Mungu uhera kuwa Mungu kwa mbere mu gitondo akaba ari mwisi bari kubasumara acha korokera munsi mu kiyaga agaca yiguruka kuwa Mungu mu gitondo sivyo siserani sikimwe ijana kujana kwa Yesu hanyuma uzomwese wakubaye uzomenya ko Yesu asifunguza uzogenda inyuma Yesu uzogenda imbere kubera kwa Yesu abaheza yeye n'ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza ko Yesu yaje hanyuma igikorwa dufise no kumwegereza kugira ngo adukize aturokore hanyuma kumubwira ko Mose umuntu adasenga ategereza Yesu n'umunyabwibone yibaza ngo arabishobora igituma Satani akureka ukamenya neza ntacyo umutwara ariko aho ukora iby'Imana ukanezereza Imana uzabona ibibyara bya Satani hanyuma wiyegereje Imana Yesu atagukiza turi mu bintu meni nibwo bukristo Yesu abahetse Mana natwese turagushimiye rwose muri iyi maboko ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza ko bwaje ukaza mu isi ukaza kuturokora ukaza mu Burundi ukaza ikirere nicyo gituma turi hano turasengera n'Imana umuntu wese namusengera mu ijambo ryawe umukore ku maso wamuririye ngo sinarizwa nuko nagufise ntibibarizoone bakugeza umumuriye ubaze ku maso uramuka twese dukore ku maso tumenye ibyo ari byo twonezerwa ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza bwotunezera umuntu wese ahishura ibyo wakoze ibyo ari byo uduhezagire mu ijambo ryawe rikurikira umuntu wese ari hano mu ngoro yawe umugendere umwishurire mu izina rya Yesu Kristo uduhezagire tuzobukoze